I stand before you to confirm the Diocese Conference Quorum. In respect of priests, all priests are present in this assembly. In respect of associations, we have 4 associations. All 4 associations are present. In respect of 8 mission districts and 2 mission districts. In respect of 8 mission districts, all mission districts are present, and the element coordinators are also present. As per the Acts of Ethiopian Episcopal Church, in terms of Acts of Ethiopian Episcopal Church 3.4G, the function of a quorum shall not proceed if it is less than 60% of clergy and the lay representative. Therefore, this conference meet the quorum. We therefore ask that you open this assembly officially. Thina siphumezile uBishop wesithathu wemandla wethemba ngegunya endinalo yayivula lendibano yamaKristu njengenkomfa yamashumi amabini womandla wethemba egameni loyise nelonyana nemoya oyingcwele. Amen. Tool 157. 157. Amen.
abefundisi bonke namakhosikazi abo, inkokheli zonke zebandla ezikhoyo, omama, obawo, intombi, ulutsha, nabantwana naye wonke umuntu okhoyo ngele Nkosi igama molweni. Ngale mini namhlanje yimini esivula ngayo i-conference eyi-conference yesibini bishop wethu wale diocese. Simbulela uThixo ngakho konke oko. Namhlanje uMaria utyelela uElizabeth. Kodwa ke siyazi into kokuba abetyalikeni kukho ezazifundo zesiqhelo. La Exodus 18. Yiyo le ibangele ukuba mandizomiswa kule ndawo. Ngoba uYitro wayibona into kokuba awujonga unyana wakhe wambone kulaleka umsebenzi. Wamphiqhinga lokokuba ukuze ungaqobeki yonyula abantu ukuze bakwazi ukuphathisa lo msebenzi. Nami ke ndonyulwe ukuze phathisa abantu balo msebenzi. Kuthiwe ke mandithethe ngokufika kukaMaria kuElizabeth.
kwezazifundo ebenthe ibazo zolusuku. Umoya wenyaniso uyakundikhokelela kuyo inyaniso. Esinethemba lokuba ke sawukhokelwa nguwo kuzo zonke izinto esizawuthi sizenze kuyo lenkomo. uMaria siyazi into okokuba uyintombi ebijongeleke phansi kwezinye intombi. Kodwa kuba uThixo akakhangeli ngokukhangela kwethu. Akajongi imfaneleko engakhangeli buhle. Kodwa ujonga into engaphakathi emntwini. Ukuze abone into okokuba angenza njani nangayo okanye enze ntoni. Ewe lowo, ewe lowo, kodwa uThixo wamtyumba. Wamnika eyona nto yankulu. Esivayo kwibali lakhe into okokuba wayezawutshata lo mntu. Wayezawutshata kodwa wasuka uThixo wenza isimanga. Wazibona ngoku sele ekhulelwe. Kodwa ngaphambili kuthe vuya wena Maria. Sisithunywa simchazela into okokuba ubabaliwe. Kodwa wamangalisa into okokuba njani engazani nandoda nje. Kwathi kuba wanyuliwe nguThixo. Waba ke ungulo mntu okhulelweyo oza kuthi asiphathele uManueli. Ngoku kufika usuku lokuba avizithele uElizabeth. Uyahamba uya kwaZakaria. Uthi xa efika khona sukabulisa ngambuliso ongaqhelekanga. Othi usikelelekile wena phakathi kwabafazi. Lwaqhuma usana lukaElizabeth. Akuba ebone le ntombazana. Ngoba kaloku ebengakhulelwa ngumuntu ofanayo nathi aba. Ukhulelwe uThixo ngenqu. Ngoba uThixo unemimangaliso ayenzayo ebantwini bakhe.
ndiqinisekile uba nangona wayesiya ikho lento ikho yapha kuyo, kodwa inoba into emane imenza amaxhala noloyiko kuba kaloku akayazi le nto uba yenzeke njani. Kodwa kuba uThixo ke unguThixo onenceba, unguThixo owenza izinto ngendlela yakhe, endiqinisekileyo ukuba abanye abantu babembiza ngokumbiza, ngoba kaloku abantu bakuthi ukujonga izinto ezingafuni bona. Kodwa kuba wayesazi into okokuba yena akenzanga nto, kuloko nje seso sibabalo okanye seso siphiwo sikaThixo athe wasizuza. Bathe kubeni bencokoleke noElizabeth, waziva enako ke ukukhuluma ngaphakathi, wazibona into yokokuba makavume ingoma avumele inkosi yakhe. Umphefumlo wami uyayibonga inkosi nomoya wami esithi umphefumlo wakhe uyayibonga inkosi, nomoya wakhe ugcobele uThixo umsindisi wakhe. Athi ngokuba usomandla andenzela izinto ezinkulu, athi lingcwele igama lakhe. Ngoba kaloku esi sipho okanye esi sibabalo sifumeneyo asifunyanana ngubani. Sifunyanwa ngumntu othe wathobeka kuThixo. Sifunyanwa ngumntu othe wazinikela kuThixo. Ngoba nathi nje singabantu abalapha ezantsi emhlabeni, ngokuthobeka kwethu kuThixo nasekuzinikeleni kuThixo usinika izibabalo ngezibabalo. Maxa wambi sithi sizinikwe nje ezo zibabalo kodwa thina sibe siziphepha, singavumi ukuzamkela. Kodwa uMaria sifikile isibabalo kuye, wasamkela isibabalo sikaThixo, waze wasiphathela umntu esinebhongo namhlanje kuba kaloku siyazingca ngegama lakhe. Noba siphi sithi ngehambo yethu bathi bawusijonga abantu basibona into yokokuba singabantwana bakaThixo. Ngenxa kaMaria, ngenxa yokuthobeka kwakhe, ngoba kuyacaca uba uThixo akathathi noba ngubani. Ujonga iintliziyo zabantu, ujonga ubundlane babantu, ujonga ubungubani na, unakho na ukuyenza le nto anqenela into yokokuba mayiyenziwa ngabantu abakhonza yena. uThixo ethetha ezama usibonisa into yokubuze sibe
ke ngibaba athi amasebe onke akhe athi athwala isiqhamo uyawathena ukuze athwale isiqhamo ngakuphi. Ithi ke loo nto uba ngaba asikho semdiliyeni asuba nanto. Asufana naye uMaria yena mntu awayebonakala ehlele emdiliyeni. Ngokuba somandla wandenzela izinto ezinkulu. Athi lingcwele igama lakhe. Mama, zininzi izinto uThixo ananenzela zona. Nizezi zinto enizizo ngenxa kaKristu. Ningabantu eningabo ngenxa kaKristu. Nimele lamakhaya nimameleyo ngenxa kaKristu. Nibabaliwe. Kude kuthi xa kuthetha kuthiwa likho ikhaya ngaphandle kukamama. Ngoba kwaziwa imisebenzi kamama. Uyanibabala nanuThixo ezindlini zenu kugcwele abantu ngenxa kamama. Ngoko lingcwele igama lakhe. Lesi sifundo apha. Masiyeke kunye. Hayi. Into emasiyenze kuthini? Sabelana ngengoma. Unanse icala. Uthi into emasiyenze masihlale ngalendlela esihleli ngayo. Sabelane ngengoma ngendumiso sibetha amagugu. Ya. Ithi loo nto eyona nto esifaneleyo ukuzukisa uThixo ngalendlela sihleli ngayo imihla ngemihla singamane sigade usuku langecawa. Ithi siphile uKristu sifana nalaa ntombi nguMaria. Ndithanda ootata kwindumiso yabo. Andiyani noba yilaa vesi yesinena. Ethe yona nto ndiyinqwenelayo. Ethi ndifuna yona. Ithi kukuhlala endlini yenkosi ndiphikote. Ndicinga uba yeyona nto njengamakholwa okanye abantwana bakaThixo esifanele into abasibe siyayenza kukuhlala endlini kaThixo singahlali nje siphicothe izibalo zikaKristu. uMaria uyintombi eligugu. Uyintombi ebalulekileyo. Nangona ijongeleke phansi kodwa ibalulekile yasiphathela umsindisi. Esithi namhla imihla ngemihla xa sizibona sithi sizindlalifa zobukumkani bukaThixo ngenxa kaMaria. Zazikhona iintombi ezizezinye. Ndicinga uba zazintle zihamba ngexhops. That's right. Okanye zibetha ngostomach out. Kodwa wathi uThixo kuba kakhangele zonto. Akafuni naluthi. Kodwa ufuna ntoni umntu? Wakhangela nje umntu. Awatha kumjonga waqonda into yoba lo mntu lo ungulo unakukwenza into eyawuthi lizwe okanye abantu bamehlabathini babonakale besindiswa. Siyazidla ngenxa kaKristu. Sineqhayiya ngenxa kaKristu. Sizezinto sizizo ngenxa kaKristu.
ozalwe yile ntombi inguMaria. Andiyenzi uba ingazange abekho kuMaria uba ngesithethe ngabani nangoku. Ngoba kaloku babekho nabanye kodwa watyumba lo. Waqonda into yokokuba nguyena unakho ukwenza le nto anomnqweno okokuba mayenzeke ezantsi emhlabeni. Mphefumlo wam uyabonga inkosi. Wena ingaba umbonga ngantoni uThixo wakho? Ingabe uyafana noMaria nawe uyatsho ukuthi umphefumlo wam uyayibonga inkosi? Uyajonge emva uba usuka ndawoni na ukuze kube kule ndawo kuyo? Ngoba usithatha kwindawo ezithile azosibeka kwindawo ethile. Ungajonga le ndawo kuyo ngoku uthi usakuyijonga uyibona into uba iyakulilisa kodwa usekho nanamhlanje. Usekho nakule meko ukuyo ucinga into yokokuba wena ayingeze isuke kodwa usekho uYesu usenathi nanamhlanje. Yiloo nto kuthiwa eyona nto masiyenze ukuvuma ingoma. Senze indumiso. Siyeke izinto ezingonobenani. Ezingazo zikhona into ezimnandi kwelizwe. Kumnandi apha. Kwaye iba ngengathi siyalibala into ibisawuzafika imini yoba sigqithe kwelizwe. Yiloo nto simane ukhunjuzwa imiso ngemiso ibithethwe nakule veki pheleyo nakula veki nakula nyaka kodwa kuba ngasa uthetha la mazwi. Ngoba yena ndoqo kuba makulunge thina ukuze ithi ifike imihla yethu sibe siyilungele inkosi. Ngoba uSomandla wandenzela izinto ezikhulu. Lingcwele igama lakhe. Singathi xa sinothapha make sibalisala neni. Uba intoni Yehova kwenzele yona, intoni Yesu apha kwenzele yona. Ndiqinisekile singayibona into uba mikhulu ingummangaliso imisebenzi asenzela yona. Ngoba kaloku sisoloko sicela, sisoloko simcenga phantsi kwemeko esiphumela kuzo. Kodwa yena ngenxa yenkosi ebathandayo abantu bakhe abonakala esenzela inceba. Akagadi bunjani bethu. Akathi kube ile nto ayiyo ke lo mandimbeke ecaleni. Kodwa uthi noba sikwezo meko sikuzo athi mandimsondeze kuba injongo yakhe eyokokuba sonke siguquke. Sithi ke abajonga nayo babeka no-X. Ngoba endaweni yabasithandazelane okanye sithandazisane kodwa into esiyenzayo ubeko X. Masimbuleleni uThixo ngathi. Ngoku senza sibe ngabantu singabo. Ukuba sikwazi ukubalula nokubalisa ngobukhulu nenceba yakhe. Mhlawumbi ulalulile yonke le mihla. Mhlawumbi yonwaba yonke imihla. Zonke ezo zinto zenzeka ekho uThixo wethu. Kodwa uba sithe sazinikezela kuye. Sanyamezela kwiimeko zonke. Ngexesha elifanelekileyo uzawusenzela. Ngoko ke sifanele into yokokuba sisoloko sicelisa yena. Njengoko sisitshone sibhalo sithi ibani ngabaxelisa uThixo. Ngoba kaloku ukuba sikhangela izinto ezingezizo ezakhe sawusoloko siphazama endleleni silahlekana nendlela zakhe. Siyaza khona mnye ulilungisa
Kodwa umnqweno wethu ngokokuba sizondelele ukuhamba le ndlela ifanelekileyo. uMaria intombi ebingenanto, intombi nje ebithobekile, intombi yakhe yazijonga yazibona into okokuba yona mayizisondeze kule nkosi yayo ihlale ngale ndlela ibekwe ngayo nguye. Thina ke siyaziphakamisa, silibali into oziphakamisa iyathwani uyathoba, ozithobileyo uyaphakamiswa. Singa ngale mini ke kaMaria otyelele uElizabeth, singafunda ngentobeko. Singaziphakamisi ngoba ayizosinceda nto lo. Yenikhumbula uBishop Dwane xa esithi uba ulumka, ubuhambile uye endaweni emsithweni, athi sukhawuleza unyuke uhlala kwizitulo eziphezulu. Uthi hlala phaya ulindele umuntu oza kuthatha ayokubeka kwindawo efanele wena, ngoba ixhala lelo kwakuba ziphakamisayo iyakuthotywa. Yiba nombono xa busawuhlela uchophe phaa phezulu, nako sawuthatha ngokuthi ayihlawe ufaneleke phaya. Sawunyoshoza ngoku ngoba kaloku uye wena waziphakamisa, waya kwindawo engafanelanga wena. Isifundisa ngokuthobeka, ngendlela azithobe ngayo uzive ngenako ukungabuleli enkosini, ngoba kaloku imenzele izinto ezinkulu. Wathi abe into engento kodwa wamphakamisa elizweni, kuba kaloku abazithobileyo bayaphakanyiswa. Masoyikeni ke ngoko, hleze kuthi akubenisa kusala idinga lokungena ekuphumleni kwethu. Kubekho bani kuthi ungathi asisilele? Asinqweneli loo nto, asinqweneli ukuthi endleleni yethu esihambayo singabinawufika kwindawo esifanele ufika kuyo. Umnqweno wethu ngokokuba kwindlela esihambayo singanyethela ngomonde ukuze silifeze ugqatso. Siseligqatsweni, siseligqatsweni ekufanelekile into yoba xa sibaleka lithi khuna liphetheyo zemva kwakho okanye phambi kwakho liphetheyo lizisa kuwe, ulibambe na uthathise ubheke phambili ukuze ukwazi ukuphumela ebhantini. Yazi siyawa endleleni kuba kukho ameva, siyawa endleleni kuba kukho iziginci, kodwa into ebalulekileyo kukuqina, sibaleke ngomonde, sinyamezele sibeke phambili. UThixo uthando, uThixo uzizinto zonke kuthi. Ungamandla xa siphelelwa ngamandla, uyinto yonke kuthi. Kodwa uba ngaba thina sibhekela kude kuye, ngoba kho amaxesha sithi nangona sikho, kuthi kanti sikho kodwa asikho kule ndawo. Sifana nentombi eyabonanga uBishop Mcekana, owaye sithi xa balisa wathi kwintombi eyathi enkonzweni yahlala phaa ezantsi, yaqapheleka le ntombi uba kuculwa nje kusenziwa yonke into enziwayo ecaweni, yona ithula ithe tu. Kodwa kwanyanzeleka into uba noko makeke kusatyelwa uba itheni ngoku umntu wonwabile apha kuba sonwabela uKristu, kodwa yena ubonakala njengomntu onesithukuthezi nangone kule ndawo.
yathi yabuza into uba hayibo ingabe ikhona nengxaki. Wathi akho ngxaki kodwa ndizosinda abantu. Ayona nto ayizele enkonzweni kuzokusinda abantu. Uzobamba inkonzo kaKristu uba mayingayi kwindawo efanele ukuya kuyo. Singa njengabantu ke bakaKristu kungathi ubukho bethu ingakukuvuyisa inkosi yethu. Ingathi ubukho bethu ingayinto yoba athi awusijonga athi tse benza kakuhle abantwana bakho. Njengathi uba sinqwenela into yokokuba abantwana bethu benza izinto ezinxamnye nemithetho yethu. Eyona nto esiyinqwenelayo kuba abantwana bethu benza izinto eziyiminqweno ukuthi bafuze thina benze le nto siyenzayo. SingakuKristu wethu singamkholisa. Sizame kangangoko sinako. Siphethele umuntu omhle. Mhle ngezenzo zakhe. Mna ndiyazibalula izenzo zakhe kum. Kuba ndiyazazi. Ndiyamazi undithathe phi wandibeka phi. Ndiyamazi undenzele ntoni. Andisoli nto. Nakwimeko endikuyo ndikhalaza. Ndithi kungawe Nkosi. Kuba ndijonge ezingaphambili. Ndithi usekhona namhlanje. Masikholweni ke kwinkosi yethu enguYesu Kristu. Sithande, sixabise, sihloniphe. Nakule meko kuyo uthi umhle Yesu. Ngoba mhlimiso yonke. Kwaye usithanda lonke ixesha. Akukucokeli noba kwimeko lusizi. Noba uthi ujonga uthi life lingaphambi kwami ngathi soze ndigqithe. Kodwa yena ukujongile kuba uthando lwakhe lungummangaliso. Masifuzeni uMaria bantakwethu. Masifuzeni uMaria. Sithobeke phansi kwesandla esinenceba. Ngoba osiphakamisayo uyathotywa. Ayizusinceda nto into yokokuba uthi usawuzijonga ubone uba nawufana nelavuqo lengumfundisi omguqu. UThixo uthande ukuba makabe njeya. Uthande ukuba makabe phantsi. Ndingumuntu ophansi ke mna. Ndingumuntu ongenanto mna. Kodwa uThixo ndimthanda njalo. Ngoba usandenzela izinto namhlanje. Ndaye ndiyazibonga, ndiyazibulela. Ndithi noba ndinje ndenziwe nguwe. Noba ndilala ndityile ndingatyanga nguwe. Noba ndihamba ngeenyawo ezihlangu ezikekeleyo nguwe. Ngoba ubukho uyazi yonke le nto. Masimthandeni. Masimthandeni umthande. Noba unandawo yokuhlala. Noba uhlale ehokini. Kuleli hoki. Abanye bahlala eseleni. Abanye bahlala phansi kwebhlorho. Kodwa uThixo ebathanda. uMaria usizisela inqaba. uMaria usizisela umuntu osisimanga. Osithanda noba sizinto ezingento. Uthanda nezazikolo izixakileyo. Ezi zingena zifike zibulala abantu ezindlini. Kodwa uyazithanda kuba umnqweno wakhe zingaguquka. Masimthandeni. Masimthandeni simhloniphe. Simthembe simcele. Asikhulisele ibandla lethu. Ezintweni zonke makasikhulisele elibandla lethu. Makabe nale diocese. Makandikhulise ngandlela zonke. Makabe nala bishop yethu. Makabe naba bantu bakhokelele diocese. Abanika amandla. Kodwa amandla amakhulu bazawanikwa sithi. Ngokuguqa kwethu ngalamadolo akhuthuke. Simcela uThixo into yokuba makasenzele inceba. Ngoba usomandla. Wandenzela izinto ezinkulu. Uzotsho xa uhamba apha. Umane uzicinga zintoni ezizinkulu ozenzele nguYehova. Ngoba ubone isimanga yena. Ndiqiniseka wazibuza into yoba ndohluke ngantoni kwabanye abantu. Benditheni mna?
Ndimenzele ntoni lo Thixo? Kodwa uThixo umthandile wamnika sona sipho sikhulu. Nangona sisazi bizipho ziyalingana, kodwa mna ndithi sesona sikhulu esoba amphathele umuntu onobuthixo. Asambeni sokuyikhonza inkosi ngenhliziyo yethu yonke, ngomphefumulo wethu wonke, nangengqondo yethu yonke. Singadlala ukhonza. Singadlala ukhonza. Kuba buhlungu. Amaxesha amaninzi sesibadala ngoku, sesijonge phambili, kodwa ndithi ze singadlaleni ukhonza. Kubuhlungu udlala ukhonza. Abantwana mabakopi into ezintle apha kuthi. Khawube yi-role model. Yeah. Ngendlela yohamba. Kodwa nani balandele emva kwethu. uThixo ninike ingqondo, uninika amehlo, waninika zonke izinto. Nyasiva isibhalo basithini. Awuzumamela mna kuba ndishwaqa kanti mhlawumbi ndiyakulahlekisa. Isibhalo sisikhomba endleleni eyayo ebukumkaneni bukaThixo. Sithi ke abayaziyekela ngoba uThixo akasivimbanga nto, usinikile izinto zonke. Sithe kufanele into ba silandele ekhondweni. Ngoko ke kule conference singathi naxa siphuma sisiye ezithilini zethu siphume sisazi into ba uMaria wayibonga inkosi esifuyehova wandenzela izinto ezinkulu ukujonge phaa kulaa ndawo usuka kuyo. Siyeke lesikuyo intle apha indawo lenzo yantle ukuphuma ubheke phaa kulaa ndawo usuka kuyo. Khawuzithande mani ngalaa ndawo kuyo, khawuzidle mani ngale nto unayo. Niyandibona ndiyazidla, ndizidla ngale nto, ndizidla ngoKristu. Ndizidla ngoKristu kuba uyandithanda. Nani uyanithanda uKristu, uyanithanda njengam ngoba unenzela izinto ezinkulu. Koko kufuneka nibonge ntoni igama lakhe. Akungencedi into ubumana sithi ndinje yile nto uba ndiphangela kwazimbani. Uzimbani umnikwe ngubani? Umnikwe nguye. Yile nto kufuneka ke yonke into siqale kuye ngoba izinceda into yoba sizingce ngathi. Ifana laa nto abantu boyikunikela. Umntu azixelela into uba ndizawukhetha nditshenje yethu ndinikise phaya, kanti umele into uba into yokuqala ibe ngubani? Ngulo mntu umnikele nto anayo, ngoba le nto unayo inikwe nguThixo. Umele into ukuthi enkosi Thixo. Asimbuleleni uMaria, sizidle ngaye, simthande, sizenze zonke izinto esizenzayo, sijonge kwinkosi nomsindisi wethu esenzele izinto ezinkulu. Ngoba kaloku asizenzela ngokwethu. Ubungubani wena ubungazenzela into? Ubunantoni wena ubungakwazi uzenzela into? Wenzelwe nguThixo wakho. Ngoba unobubele ngawo. Mawonele likala mazwi ngoKristu Nkosi yethu. Amen.